Bringing hope the world over. Hope Channel. Naimbag nga aldawyo gagayem ken kakabsat. Agyaman kami ta patsen mi nga adda kayo dita agraman digiti gagayem ken kakabagyan nga isu iti inawisyo nga umay nga makiadal iti napateg nga sauna po Dios. Iti kapaypaysuanan na kakabsat ket daytoy isun iti maikasangapulo ket tallo eleksyon. Kada ito'y naisagana ang inadal tayo, iti kina disipulo. Patsen mi nga ni Apo Diyos, babayan ti Santong Espiritu, iti nangusar kadagajay nga panaggadal tayo, tapno na iwanwan iti panagbiagyo, akas maysa nga disipulos ni Apo Jesus. Siyak ni Pastor Eli Rafanan, ket itultuloy ko nga iyamam mo, dagiti kakadwak ni Pastor Leo De Leon ken ni Pastor Ray Orbi. Wen kakabsat tultuloy mi nga kablaawan tunggal may sakada kayo. Iti naimbaggal daw ken ragsak ka pakiin panagiinadal ti sao ni Apo Dios tapat yen tayo dayto ti kararagsakan. Nga aramiden ti maysa nga adalan intun imutektekan na ken adalan na ti sauna. Nga mang patanay mang paregta kan mang tedti na ragragsak apan nagbiag ti maysa nga disipulo ni Kristo Jesus kabayatan nga urayan na ti ay na panangisalakan kada tayo. Nembag nga aldaw tayo ay eten agagayem ken kakabsat, itultuloy tayo ti agadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Numampay dayto yen ti paset a maudi apan agadal tayo iti kinadisipulo. Sapay kumata dagiti naglabas nga inadal tayo isudan ti pagbibiyagan tayo ket dagiti maynayon nga adalan tayo isuda kumata agtultuloy a mangidalan iti na espirituan a panagbiag tayo agin gana ngenton alaen ni Apo Hesus dagiti anak na sapay kuma tadda tayo tukuamot sa jay akadwa dagiti may salakan. Amen. Amen. Agkararag tayo nga rod kakabsat. Madaydayaw nga Dios sa mami nga dakat sa dilangit. Dawatan mi tagtultuloy apan nakiadda ti Espiritu Santo kada kami amang ted ti sirib kada kami ken mangted kada kami ti pan nakabalin amang surot kada gitoy ngay sursurom kada kami tap nagbalin kami kuma anan-anay a disipulo ti sangwanam ngagbalin a saksi kada giti sabsabali aging ganat panungpalan makiadda ka nga rod kuma kada kami tada ito iti dawat mi ken pakpakaasi mi iti napataganagan ni Apo may Jesus. Amen. Amen. Sublian tayo, Pastor Ray, ken Pastor Leo. Dayjay panagbiag iti disipulo. Taday ito'y adalin tayo itata, tibayad iti kina disipulo. Disipulo. Sublian tayo, no, anya dayjay isukat ni Apo Diyos. No iti maysa nga tao ket agdesisyon, nga awaten na kakabsat dayjay awis ni Apo Jesus. Pakaduaan dahil nga awis nga agbalin nga disipulos, awis met ang maisagot itibiyag nga nanayo. Iso nga daytoy nga leksyon tay tatakabsat, ket napateg launay. Iso nga nakita tayon nga nalawa dahil inayaban ni Apo Jesus. Awan ti pinilpili na. Tam aminen nga paset iti pamilya, paset iti susyudad, paset iti gobyerno, ket naadal tayo nga adda iti awis kadakwada nga makipaset iti kinadisipulo na Apo Jesus. Naadal tayo kabsat nga inrugi tayo digit ubing. Ket in paunay-unay tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray, nga intun dagit ubing iti kinaubing da. Ket ayaban ni Apo Diyos isuda, ket sungbatan da dayang ayab, dagito ito, dagiti agbalin, anatibker, asadiri, iti iglesia. Taday ito yung road, dayang kinaubing da, isun iti agbalin abugas, dayang na Christian one, apa nagbiagda.
naganuspay dagiti kunatayo nga panagbiagda, nalalaka nga damilyen, nalalaka nga ornosen. Ket intun no ayaban kakabsat ni Apo Dios dagitoy nga ubing. Ket iti kinaubing da, songbatan na, wenno songbatan da, iti ayab. Daytoy iti umunang grupo. Nakita tayo met nga awan iti mabalin nga irason dagiti kakabsat tayo nga babae ti iglesia. Tayo nayaban na dagiti babae. Mabalin nga ibaga tayo met nga awan iti rason nga uray pa'y dagiti masaksakit. Nga kunada ay masakitak. Hanak akas kasin sa lunat ni Pastor De Leon wenno ni Pastor Orbi. No dikit di inadal tayo nga inayaban met ni Apo Jesus isuda. Nga intun no dayjay panangisuko da dayjay biagda. Makita babaen ka dayjay bilag, babaen ka dayjay panakabalin ni Apo Dios nga dayjay biagda ana pisikalan. Intun surutan da ni Apo Jesus mabalbaliwan ket rumang ay dayti na pisikalan. Nadal tayo met nga uray pay digiti nabanang. So nga dagiti gagayem nga ibagada ke ang kamin sa mo na bilang pastor. Tay suda na ba nang inadal tayo nga digiti na ba nang inayabamit ni Apo Jesus. Inadal tayo nga digiti pangpangulos iti gobyerno. Inayabamit ni Apo Jesus. Inadal tayo nga uray pay iti maysa a nasyon ket kayat ni Apo Jesus nga agbalinda asibubukel nga adalan. Kadaytoy nga kalawa iti nagayaban ni Apo Jesus. Inkabil na dayjay organisasyon na. Nga nangipasdek kadagiti na espirituan apang pangulo. Nga isuday iti mangidalan kadayjay trabaho. Tapno intonno kasi dayjay inadal tayo. Nga naluumen iti taltalon taan yenen. Kaduanto digitoy inpasdek ni Apo Dios nga leader agraman digiti nayaban apandanton anyen digiti maani. Isu nga iti adalon ta itata ket anya dayjay mabalin nga ibayad wenno isukat. Dawdawaten ni Apo Jesus nga agbaling kayo nga adalak. Anya dayjay isukat tayo kadayjay nga ayab. Adda kadi digitay masapol nga ibati tayo. Tapno dayjay panangsungbat tayo kadayjay ayab ni Apo Jesus. Ket awan to iti anyaman nga laped. Awan to dayjay anyaman adadagsen. No dikit di iti amin a puso, iti amin a pigsa, iti amin a panunot agserbi tayo kenkwana. Tayti kunana ni Apo Jesus no ayatendak tungpalin nyo dikiti amin nga bilbiling ko. No ayatendak kunana ayatendak iti amin a puso yo, iti amin a pigsayo, iti amin a kararwa. Awan iti ibati dayjay inayaban ni Apo Jesus nga agbalin nga dalan. Pastore, nanginan sa amit kuna dikiti daduma niya. Nanginan sa amit dayjay bayad iti kinadisipulo. Daytoy inadal mo, Pastor Ray, iti daytoy eleksyon. Anya dayjay mabalin nga ibayad tayo. Wenno dayjay isukat tayo. Kadayjay panangawat tayo. Kadayjay awis ni Apo Jesus. Ngagbalin tayo nga adalan na. Nimbag nga saludsud, Pastor. Kadayta nga saludsud ket iturong na tayo nga mapaniti sa una iti nasanto na surat. Ito'y Lucas 12, versikulo 49, haging ganat ti 43. Kasto iti kuna ni Apo Isus, kadagiti awisen na. Ngagbalin nga adalan na. Ket, kuna na dito 49, imayak mangikabil ti apuy, iti daga. Ket anyapay ti kayat ko, no adda asigagangatayn. Iti yain ni Apo Isus, ket kuna na to'y mangikabil ti apuy. Ti apuy saritain na iti panangukom, makas kapanunutan dagiti Hudyo. Nga umay mangukom, ket no umay mangukom,
pag sinaan na. Ti trigo, ken ti taep. Sisan niya. Kat daytoy ti ladawan ti yaay ni Apo Isus kadagiti tao. At dari tao nga agdesidir, uno pilyen da, nga isuko da ti biyag da, kadayjay mga ayab kadakwada, isu ni Apo Isus, adam dagiti agtukyad kada tao. Kat ituloy tayo kunanan toy, ngem addamay sa apam ti sarko pakabaw ti sarak. Ket anya ti panagtutuok kon aging ga iti di matungpal, dahil idladawan na, dahil ipapatay ni Apo Isus. Ket kuna na ito'y 51, ipapanyo nga imayak amang tital na dito'y daga, saan? Kunak kada kayo ngem panaglalasin ket di. Kaya't nangarod nga sa uwinen, kada kita tao, nga ibaganan dito'y ti sa sinuman, nga sumungbat ket pilyen na, nga ited na tibiyag na, nga sumurot kanyak, kuna na ket adda dagiti panawan na. Han ka din Adda na may dagiti kontra, ibati na. Pastor Ray, ijay may ka 5 nga bilin. Nga kunana ni Apo Diyos, kada tayo nga anak, nga dayawin tayo, dagiti naganak tayo. Agpaiso deta, Pastor. Nga ituloy tayo kunana dito'y versikulo 53 o 52, tamanipod ita aglalasin danto dagiti 5 iti maysa a balay. Tallo maibusor ka dagiti 2, ket 2 maibusor ka dagiti 3. Aglalasin danto ti ama maibusor ti anak a lalaki, ket ti anak a lalaki bumusor ti ama. Ti ina bumusor ti anak na babae, ket ti anak a babae bumusor ti inana. Ti katugangan na babae bubusor ti manugang na babae, ket ti manugang na babae bumusor ti katugangan na babae. Iladladawan ni Apo Isus daytoy dayjay bayad iti susurot kini Apo Isus. Nga saan nga mabalin nga agtipon, dayjay adalan, kenjay saan nga adalan. Saanan nga mabalin nga agtipon dayjay nagdesidir nga sumurot kini Apo Isus ken dayjay saan? Suminadan. Ket uneg ti pagtaingan, no adda nagdesidir nga sumurot kini Apo Isus nga agbalin nga adalan. Ket dayjay maysa 5 da kumas parigan, ket dayjay 2 kunana ditoy nagdesidir da, ket dayjay 3 ket saan? Umayton ti saan nga panagkikinawatan. Umayton ti panagsisina kunana toy. Umayton ti panagiin na dayo. Tiriklik na. Agsipot ta, sumina dan taon. Ket ti maysang ibagana ni Apo Isus, inton inawat da ti ayab. Saan danton taga lubong, no dikit taga langit. Ket umayton ti divisions. Umayton ti panakalalais. Umayton ti panagrigat. Umayton ti panagsisina. Umanto ti panakaitadanes. Ket maysa daytoy nga bayad wenno bunga iti uneg ti pagtaingan a mapasamak ken kasasaad inton adda iti agkeddeng nga sumurot kini Apo Isus nga agbalin na pudno nga adalan. Kaya't kuman nga basaen, Pastor Ray, daytoy kunana ditoy Matthew Kapitulo 10, 37. Ti agayat ti ama wenno ina anang nangrunang siak saan ama ikari kanyak. Ti agayat ti anak a lalaki wenno babae anang nangrunang siak saan ama ikari kanyak. Ket ti dina baklayan ti krus na ket sumurot kanyak saan ama ikari kanyak. Hanamat kayat siguro nga sa ni Apo Diyos nga inton nga inawat tayo agapa tayo ngam no saan na sumuroten wenno nang nangrunan di panagayat tayo ti ama tayo. Ken di anak tayo saan tayo amay kari. Kasla kayat ni Apo Isus, uni bagbaga ni Apo Isus ditoy, nga dadya kuma panagayat tayo kini Apo Isus, labsan na, unong atun na, nang nangrunang, hindi panagayat tayo ti ama tayo, ina tayo, kadagiti anak tayo. No isudan ti makalapod dagitoy, iti isusurot tayo kini Apo Isus, ay iten agagayam kin kakabsat. Nasisayat apilyen tayo, ti sumurot kini Apo Isus. Ngem iti kayat ko nga inayon ijay pastor wen pudno tamabasa. Dayjay sa ludsud ko itatay isuro kadi ni Apo Dios wenno na Apo Jesus nga sukiren tayo dagiti naganak tayo. Kabayatan nga datayo dagiti adalan na. Saan? Saan? Saan tayo mabalin nga sukiran nila?
Tayo suda pala ang iti naidagaan nga mangituray kada tayo. Kanyayo gamin Pastor Ray ken Pastor Leo, awan iti kapadasan nyo akas iti kapadasan iti pamilyami. Day di father ko nga tinagan na ket Diego Rafanan Sr. Ken day di mother ko nga ni Caridad Rabara Rafanan. Adda iti anak da ket pito kami nga binig nga lalaki. Pimbanaw kami iti Baryumi, Pastor Ray, iti Subek, iti Santa Catalina. Taapay, marikna dagiti naganak mi, nga kasapulan nga dagiti anak da, ket maisagana da nga agbalin, nga adalan ti kinaubing da. Ket iti desisyon ti ama ken inami, so di naganak mi, impan na kami dito'y Artacho, di Northern Luzon Academy, idi itatan, Northern Luzon Adventist College. Ngem saan mi nga pinukaw dayjay relasyon mi, kadigijay nga saan asimurot iti pamilyami. Inggan itata, matalek da pailaeng membro iti Romana Katolika nga iglesia. Iti pamilya ni mother ko, kanya kapamilya ni father ko, da kami laeng iti naisina. Ngem numapan kayo di jay, amuda iti maiparit, amuda iti maipaay. Iso nga sumango kayo di lamisaan, no sumango kami di lamisaan, taging bitarda, sigurado kami, nga dayjay idasarda kada kami, dayjay, inbilin na Apo Diyos, nga pagtaoraon ti adalan na. Iti kahit kung asawen, mabalin tayo nga iyadayo dagiti bagbagi tayo. Iti dayjay nga sitwasyon nga panawan tayo dayjay ayan iti mangriribok kada tayo. Ngem saan tayo nga ikaten dayjay obligasyon adayawin tayo ida. Yeah. Ija migamin pastor ket nadeket ket ikit tata unami kasinsin ading kanakan. Isu nga ingana itatakas jay, iti kunana lang ni Apo Esos, nga intun no agbalinen akas lakped. Kaday jay nga panagbalin tayo nga adalan, wenno disipulo. Pilyem no sino iti napatpatay. Ni father ko, nga isu iti inauna iti familia, iti Rafanan, pinili na nagserbi ka na ako Diyos. Yeah. Isu nga, dayjay, hantayo nga alain, dayjay literal, nga kunana ka, si kang anak, adalang kan, isu day tatatang mo, kahan na ka nga bigbigan, dayjay ti kampilan, nga haan. Nudikit di, agtultuloy, dayjay, may kalima nga bilin, nga dayawam, dagiti amam, ken itinam. Ket dayjay panang dayaw, kadayjay amam ken ti inam, nga uray no kasjay tar aramiden da. Umay to, dayjay pan nakakita da, iti dayjay lawag. So ngagyaman kami iti kastoy nga sitwasyon. Anyamit Pastor Leo, dayjay sungbat kuma, iti adalan, no ayabanen ni Apo Esos, kit panawan na, akas dayjay sitwasyon na ibaga tayo. Dayjay ama, dayjay ina, lima dayjay basam niya, Pastor. Dua dati sumuro, talo ti kumontra. Anya ngay iti desisyon, iti may isang agbalin nga adalan, Pastor Leo. Ti desisyon ti agbalin nga adalan, kas na ibasa itatay, di Pastor Ubi. Iso dayjay, isu ko na, dayjay biyag na, kini Apo Isus. Dahil kung matimay sa kadagiti sungbat. Dati yung pagbagan ni Apostol Pablo ay ayatan agagayam ken kakabsat. Nga no insuko tayo ti biyag tayo, kasko ni Pastor Rafan kadinig labas aleksyon tayo, nakangato ti ima tayo, hanga kasyay, no dekat kasyay. Din suko tayo ti biyag tayo, saan ko ni Apostol Pablo nga siya ti biyag no dekat ni Kristo nga ada kanyak. Kat inton nga adda tayo ken Kristo, adda ti baga na pa dito'y 12, iti Hebro, Kapitulo 12, versikulo 1 pababa. Gapuna datayo met idinto nga adda itaglawlaw kada ti kastaunay nagdakkel akaadu dagiti saksi. Iwagsak tayo ti amin apakadagsenan ken ti basol amang lawlaw
silalaka kada tayo. Ikatantay kuman dagiti basol amang lawlaw silalaka kada tayo. Kat tarayan tayo kuma anos ti tarayan ana ikabil ti sangwanan tayo. Dayen inted niya po Diyos at trabaho tayo. Dayen ti focus tayo. Dayan kalat. Dayen kalatin. Kalat. Ison ti focus tayo. Nga ti ayan ti sentro tayo kunan tayo. Kitain tayo ni Apo Isus. Nga iso iti Pangulo ken mangtungpal ti pamati tayo. So agsabalin. No ti focus tayo kuma ket dagiti naganak tayo ti focus tayo ni Apo Isus hanamat ibagaangan kagura tayo kaskuan ni pastor. Eli. No di kat ag-change tayo kuma ti focus. Baliw man. Agturong tayo igturong ti ikikita tayo kin ni Apo Isus. Kat anyaman abasol nga manglawlaw silalaka tayo maikat kuma ti panagbiag tayo. Dato iti Adda iti bersikulo ditoy leksyon tayo nga kayat ko nga ibingay tapno mapatibker dayjay Isusuro. panagdesisyon Panagdesisyon. iti maysa nga adalan nga ipaalinam aminen itidnam aminen iti Lucas 18 kakabsat versikulo 29 ken 30 kastoy iti mabasa. Ket kinunana kadakwada, pudno akunak kada kayo, awan iti mang panaw iti balay wenno asawa, wenno kabsat, wenno dadakkel, wenno anak, ang maipuon iti pagarian iti Diyos, adinan to awaten ti ad-aduunay kadagiti agdama at tiyempo. Ket iti masungad at tiyempo iti biyag nagnanayon. nagnanayo. Maamuan tayo kabsat anya nga dayjay kang kanayon tayo nga ibagbaga nga dayjay panagbalin akas adalan wenno disipulo ket si bibiyag a relasyon tayo ni Apo Jesus nga nangayab kada tayo. Itinbaga na dito nga inton dayjay kondisyon inton Pastor Leo ken Pastor Ray nga agbalin alapad agbalin adadagsen dagiti ay ayaten tayo iti biyag nga agdama inbaganan ni Apo Isos naganak anak asawa tapno saan tayo nga maited dayjay naan-anay nga sungbat kada jay panangayab ni Apo Jesus kada tayo nga agbalin nga adalan iti pampanunutin tayo no umayman iti resort problems umayman iti rigat hardships laglagipin tayo dyan bagana adda iti balangat iti biyag Ado ti isukat na pay. adado iti sukat na balangat iti biyag wen Pastor Ray Dati may sapay nga saritaan ni Apo Jesus dito nakalpasan nga ti maysa nga kamkamang ti pamilya ket maganting na nga amang daktakkel ti bunga na iti panagbiag na ti masakbayan dayjay susurot na ken ni Kristo ngem kadayjay agdama nga kabailan nanton nga panawan mabali na kasta iti sidong dagiti naganak nagsayata pastor dayjay kunayo nga da kayo mamin kas may sa pamilya ngem ninton dayjay uneg ti pagtayngan ket dati may sawo no duwa ket suminada anya na nakalagladingit ngem tarigagayon ti Biblia nga sikaken ti balay ko na ngem numan pay mapasamak dagiti uneg ti pagtayngan nga adda dagiti panagsisina gapu iti susurot da ken ni Apo Isus ket talagang ipangpangruna da dayjay susurot da nga urela ipatay da isinada itakwil da santo baybayan ni Apo Dios dayto a tao mangipaay to ni Apo Dios kadagiti kasapulan na takunana ditoy adda ti ited ni Apo Dios may nga bayad ti may nga sumurot ken kuana dito yung Mateo 19 versikulo 29 pastor kunana ditoy Mateo 19 versikulo 29 kunana ket ti tunggal maysa anang panaw kadagiti balbalay wenno kakabsat a lalaki wenno babae wenno ama wenno ina wenno asawa wenno anak wenno dagdaga gapu itinagan ko umawat tu ti maminsa nga gasuta kastoy ket tawidan nanto ti biag nga
Agnanayon. Nagimbag nga karina. Ti bunga ti agbalin nga disipulo, ta sumuruten anamin pinsan kini Apo Isus. Insukunan ti biyag na nga ura inyat mapasama kayo ni Apo Diyos sa natubaybayan. Ngayon, Pastor Ray, di kastuyan niya, di ti ammo, bilang di asawa. Kit, padpadasin na, winukit kitain na, dayjay panagbiag ti asawa na. Ada iti gayem ko na bayag dito yan, Makati. Idi naibaga kanyak nga siyak iti mga sabay ito'y Pasay English Church. Apam mi binisita ti opisina na dito'y Makati. Tinbaga na, umayak, Pastor. Kit, anya nga serbisyo kuna na, the first service, uno the second service. Dati divine hour, nga sakbay ti Sabbath school, kalpasan ti Sabbath school, divine hour. Kunakit, dajay, may ikadwa. Tinagan na dito nga gayem pukit ni Ramon. Ni Ramon, saan na nga napasurot ti asawa na? Agiganda ito'y digito'y nangingi nga subdivision iti Makati. Kit no agdesisyon nga apan makigimong ito'y nga Rod Pasay. Saan nga ipausar ti asawa na dagijay napipintas aluganda tanaba ng dangarot. Kaday nga gundaway inururay ko ni Ramon. Agrugi kami nalpasan iti eskwela sa Batina. Awam mo lang ngayon ni Ramon. Gayam at da iti napasamak iti balayda. Nga iti kunan iti asawa na taugalinan iti bigat nagsukatay. Ti ugalinan agpakadan. Ngem kaday jeng aldaw kaslala nga kayat na nga nejay asawa na isu ti agtudyo nga mangibaga inka. Kuna na kanu day asawa na sigun mo lang ti istorya ni Ramon. Apay sang kaapan makigimong itata. Maging pagkadamag. Kaya kuna na kaaman tal daw nga ron nga panaginan Ti kuna na ipalubos kon nga usaram day talugan. Nagsayatan. Ket kaday nga Sabado nakamakam na dayjay divine hour of worship nga isu panagsermon ko. Nakadado iti amuyo, nakadado iti agbalin asaksi. No daytoy akamkamang. Daytoy nga inayaban nagbalin apud nung adalan. San nang dayjay man saan nang i-compromise. Dayjay kinapudno nga inawat na hanang i-compromise, hanang i-kompromiso, dagijay asawa na, dagiti anak na, mabalin dagiti gagayem na, ket kunada, isu itipudno. Ket, jak amuno niya tinapasamak ka ni Ramon, ngam iti kunana, kadaydi nga Sabado, kunana, Pastor, ako po ang pinakasayang tao ngayon. Tain bati na di asawa na, ngem di asawa na, si papalubusin nga panagdayaya. Itikit kitain tayo, kakabsatan niya, Pastor. Ngano, alain tayo di bayad. Di bayad, tikit kitan tayo. Saan to nga napintas no timbangan tayo kuma? Kabil tayo ti pagtimbangan. Daytoy iti sakripisyom, kaday jay ayab ni Apo Jesus. Inton no, ikabil ni Apo Diyos, dagiti amin nga inayon na, bangking kasta kakapsat. Ano, magbangking. Nadagdagsen nga amang, dagiti ited ni Apo Diyos ken ka. Tayti kunana ni Apo Jesus, when panawam, dagiti na idagaan nga pamilyam, gapu kanyak, ngam adda iti sabaling nga pamilya, nga umawat kada ito'y nga adalan na. Nakasagana, dagiti kamkamang iti iglesia. Dagiti nailangitan nga pamilya ni Apo Diyos. Agbalintong pasit na pamilya na. Isu nga, iti panunot ko mga ibati tayo, kadagiti kakabsat tayo anya, no bilang umay dayjay tiyempong ag desisyon kayo kakabsat. Ket iti kararagmi saan kumaang narigat a desisyon. No dikit di, iti aramidin nyo nga desisyon, iyon unayo, ngayon una. Nga po Diyos. Matyo 6:33. Ket biruken nyo nga umuna, iti pagarian ni Apo Diyos ken ti kinalindag na.
Ket dagiti am amin, dagiti bayad, am amin nga ibatim, Wen. sukatan nanto. Inayon nanto. Inayon nanto. Ket dadakkel to pay, dayjay nga ragsak mo. Isu nga, amoyo Pastor Ray ken Pastor Leo, iti dakkel a pammatik, dagiti kakabsat nga simursurot kada tayo iti tunggal lawas nga nagadal iti sauna po Diyos. Ket inusar ni Apo Diyos dagiti nanumo nga kapanunutan tayo nga nangiturong kada ito nga adal ngem ni Apo Diyos imula na digiti bukil a kinapudno. Ket anyan nga ragsak minto kakabsat aya. Ngayon to no umay ni Apo Jesus iti may kadwa. Iti tiyempo iti panagani. Ket da kayo nga day tatadita. Masarakan na Ken tayo dagiti amin nga imawaten dayjay ayab ni Apo Jesus nga agbalindang adalan. Agmay sa to nga agawid iti pagarian nga sagana ni Apo Dios. Siya kakabsat ni Pastor Eli Rafanan. Agyaman iti anusyo nga iti tunggal lawas ket nakiadda kayo kada kami. Itid kumet iti gundaway kadigiti duwa nga kakaduak. No kang kanayon da nga aggiin na ngaw iti saan nga nakaipokus iti camera kuna natataraki. Kita nyo iti panagisem da natataraki da kano nga lalaki iti Dios. Itid kumet ken ni Pastor Leo, itid kumet ken ni Pastor Ray iti maudin nga pangablao da ket rekepantay ton iti panagkararag babaen ken ni Pastor Ray. Ay eten agagayem ken kakabsat. Kang runaan unay nga agdesisyon tayo as sumurot kini Apo Isus. Masursuro tayo kumanga isuko dagiti amin tayo. Ket ipalubos tayo nga isu ti agbiag kada tayo. Ket ag-focus tayo kini Apo Isus nga isu ti manglipas ti pamati tayo aging ganat panumpala. Amen. Amen. Wen kakabsat, kadagiti 13 nga adal nga inadadal tayo, iti daytoy nga trimestre, dagitoy ket nabalitukan nga sursuro, nga kasapulan nga pagbiag ti tunggal maysa, amamati, nagtultuloy nga agbalin nga adalan ni Apo Isus. Dagitoy kumakatagtultuloy da nga isut inspirasyon ti panagbiag tayo. Ti maudi nga leksyon tayo, amang nga nadagdagsen, ken nadadu iti ibunga dayjay susurot ken Kristo ngem kadagiti itanggaya ti lubong nga awan ti ananag na ket agpatinggada ngem dagiti itanggaya ni Apo Isus numampay umay iti panagrigat umay dagiti pannakalalais pannakaidadanes gaputa ti kabusor ket tugtuloy nga ramiden na dagiti baal na tapnohan tayo nga makapagserbi ken kuana ken makapagbalin nga pudno nga adalan agtuloy tayo ken nagtuloy tayo nga di tayo maupay aging gana nga garamit tayo tinaimbag tiyay ni Kristo Jesus sangpatan na tayo itong iyawid Amen. Amen. agkararag tayo nga kabsat nayat at Diyos sa mami nilangitan pasan Apo iti panagadal ti leksyon ti dayto nga trimestre siliwam kadi kadagiti panagbiag mi kadagiti pampanunot mi dagiti amin nga nabalitukan nga sursuro nga naadal mi ket sapay kadi tagtultuloy da nga isuda ti lawag, isuda ti inspirasyon, ken isuda ti mamagsanto ti panagbiag mi. Isuda ti ragsak mi agtultuloy, nagserbi ken kakas na pudno nga adalan mo. Nga mangisagana kadagiti pamilya mi, kadagiti panagbiag mi ken kadagiti sabsabali nga tattao. Nga may sakaminto Apo nga sumabet iti panagparang ni Kristo ket iyawid na kaminto ti langit nga pagtayan. Iti amin ti dawatan mi, gaputi na patay, anagan na po mi Jesus. Amen. Sakbay kami nga agpakadan kakabsat. Into no bulan iti Abril, Mayo, ingana iti Hunyo. Iti apantay to adalan ket ni Kristo ken iti lintag na. No kayat yu nga maadan iti daytoy nagnaganan mi nga pagleksyonan quarterly, Sabbath school quarterly. Ket mabalin kakabsat nga sapulin nyo dagiti Seventh-day Adventist Church ita lugar yo. Kit ibagayo diya tarigagayo. So na nga into maminsan agkukuyog tayo tumanen, agkakadwa tayo tumanen. Ni Apo Diyos ti madaydayaw, imbag nga aldaw tayo amin kakabsat.